kang balad, narabot sa kadya nga mga tinion, no? Narabot sa kadya nga mga tinion. Nagasaka gid man biyang balad mga kabyanan kay manti. Ha, ginasabya pagid kang mabaskag nga hangin halin sa western portion kang aton probinsya. That's why may mga pamalay sa shoreline nga apektado kag may mga balay ti iba natural bangad nga pangita panagat regyan naga uli mga kabyanan haros sa binit baybay ang piranatan kag bugtuan nga panagat ang ubra, no? Mga kabyanan sa mura nagkaralabot kang jang baha o kung baha kang jang balad, no? Timyad man ura man tigin report nga mga nagkaragabagit sa bahin naman kang baha. Mga kabyanan, although kabaskag ang oran, pero hindi sige-sige, pero ang volume bala ka tubig, nanutaranta. Grabe, banwa ang volume kang tubig. Ang nagailig sa mga kalog kun mag-uranway. Kadrag, kalbi kang mga uran banwa ang nagahurulog. Kadasig kang pag-uran. That's why nga ang volume kang tubig katapas lupa, tamaan man kabahal kag sulog. Ang mga kasubaan ta nagparanggatak. That's why nga may pira kita ka mga dike ang river control projects bla minilyon ra ka pisos. Ang term kara sa DPWH lingwahe technical sa DPWH slope protection project ang diyang mga dike ang nagkarausmod. To mention, ang dike regyan sa banwa kang Bugasong nga nagaserbe proteksyon sa piyak kang suba nag-usmod mga kabyanan. Tindi na ma-usmod kon wara ginaab-abs dalam. Kon ang riverbed man ang naganaba, mga kabyanan, natural. Ang riverbank nagataas. So kumo nga ang mga slope protection project sa riverbank riya ginabutang ang mga protektar kang patag sa takas. Nagakatin, that's why nga nagausmod. And what are those contributing factor nga andat naganaba mga kabyanan ang riverbed? Nagakatin ang pangpang because of massive quarry nga ginahimo natin. Kag riyang mga baras ginadara sa iba kurubanwa nga mga probinsya. Kung tarukan mo ang value ka projects nga gingastuhan kang gobyerno like kanyang mga dike, milyon banwa. Hindi gani makatrespasser ang bili kag tax ginabuol sa baras. Ti iba niyan ka na gagawa baras ura man banwa ginaisip gid mo. Laban asik makatrespasser ayahan ka sa probinsya nga tax ka baras kumparar sa nagba nga mga multi-million projects mga pinalangga ta pramati. Daw kita man lang man nagamuha kang aton kulingon. Butangan ta gastuhan kang gobyerno minilyon nga dike tapos sa bulanay baras wara tinagakaigo nga plano kun balari hindi makapikto sa aton banwa nga mga projects. Ang pagbulanay bika baras wara ti pakundangan kundiin lang maab-ab mga pinalangga nga matag paramati. Terekanyo raka ka may irigasyon nagkaratipag hindi na masadlan raka ka madiki ang nagkarasmad, and that is happening sa kadyaran nga mga tinion. Tawan tabla karon pagtamad sa aton banwa nga pagpagalagad sa palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita aron sa radyo natin kulasi. Sa piyak nga bahin ba sa pawan gidman man ang although nga may mga transmission pagidman man kang COVID,
nga nagakatabo. Pero daw wara talang banwab lang kabatyag nga may problema agli ka COVID. Why? Bangad ang istorya ka COVID, pwede gali pa masapawan kang istorya politika. Ha? Kanya puro istorya politika ang ginistoryahan ka tao, matapos ngati naman anran kung sinong mga tao ang nag-file ka mga certificate of candidacy nanda banwa. May istoryas wala, lain man istoryas too, ha? Sa wala dya ba, ura ti kontrasya mo dya, sa tuo to ba, urkurako naglansar, baw, Jerman, nagirnuwa man nga politiko, Jerman, ti amor mga istorya. So total, mixed ang reaksyon kang mga tao. Ti kung mixed reaksyon ka tao, pag-istorya sanda ka, bay pa hindi mo magbinaragba, nag-umpisa naman banwa, ang tao, naga-divide sa andang prinsipyo sa politika. Mga kabiyanan, te ang pamangkot diin kamuluyal. Pero dapat yung pamangkoton, inaistoryahan nyo kung diin kamuluyal, jataman. Pamangkot, loyal kamo kay sino, pangin matyan nyo, aros politika, pangin matyan nyo, loyal kamo kaya mo. Pero ang pamangkot, nangin loyal blasnak ninyo. Sa time karon kang pandemya, dyan nyo matest kung sino ang may kapas. Mga kabinan, istoryahan tarabla karon. Istoryahan tabla na karon sa atin nga pangalagad. Sa piyak kabayin si Congressman Rufus Rodriguez. Ang nag-file kang bill nga amend kang omnibus election code nga dapat hindi gid totally duraan ang substitution kundi partially lang duraan ang substitution sa mga bagay nga makita nga daw ginaabuso mga kabiyanan. Nga hindi ko maglansar. At sa matter of political strategy, kung kaisa mga kabiyanan, ginahimo kang iba nga abuso. Hindi totally nga islan kay manti. Kung ni Rufus Rodriguez na bill, substitution pwede lang i-allow kung just in case mga kabiyanan nga napatay ang kandidato or na-disable. Kagbay didto pagid mga kabiyanan nga mga provision nga kuon na nga kung ikaw nagadalagan sa lain nga posisyon considered and deemed resign kawgid. Bawa maburubod lay dyan, medyo malawid-lawid yung diskusyon, pero testingan ta karon, i-discuss banwa sa atin nga panglagad nga like for example, kung madlagan ikaw banwa, kung ikaw mayor, madlagan ikaw bi vice governor, SP vice governor, SP congressman or governor, you are considered or deemed resigned ikaw sa imo posisyon. Hay kajabi ang nagakatabo, mga kabiyanan, kung ikaw mayor, lagan kabi vice governor, pwede ka makapile, pungko ka man gyapon, gapangsyon ka man gyapon, mayor sa imo banwa. Tiyang pamangkot karon kung manginlayi dya, ang ginaproponer ni Rufus Rodriguez, hindi bladya makapinsar ibang danay. Hindi talaga anay malansar sa taas, puson ta term ta, mga kabiyanan, Imyadrade, kung ang tanan-tanan mo dyan nga baho, mapanghimas mo dayon, kay kung kontra mo mabalas, basi hindi mo
silhigan bla, kag makita ang ramo mo, kundi makapagaba pag ni mo mga kabyanan. Istoryahan ta karon ha, sa aton banwa nga pangalagad, no? Sa aton nga palatuntunan, dali lang. Gaimaw sa aton nga pagpangalagad ang diyang evergreen herbal capsule. Ang evergreen herbal capsule, amo dia ang kapsula nga ginagamit natin nga kung gamitan hindi gid natin yung maglatian maparayo mo sa pamalatian. Why? Kaya ang tanan nga sobra sa lawas kinabuhinan kay toxic riya nga sugar, salt, hypertension pa mo kag fatty liver kag iban pa no. Kag ang tanan nga kulang sa lawas ginadugangan kay mantikong kulang sa lawas nyo ang vitamins and minerals o kung kulang sa suplemento kamo hindi ka pangsyon man hindi ka pangsyon kamayad ti kundi ka masakit ang taho ti anoy mo onyo mag evergreen herbal capsule na gid kamo ayo karon ipabati tajaw si Jan sa balak-balak kulasi may nahulog sa bintana. Si Migo Seplan, nahulog timos bintana. Nag-dive noy, naghagpas dalom. Hindi nyo lang ko pagmangkutan at nahulog sa bintana. Pwede man matabo ang ati sa sobrang bintana, nabuyo, nahulog. Pwede man nga ginpahabog ka na sa awa. Pwede man mga kabyanan ako na, no, basta hindi nyo pamangkuton ako. Basta nahulog sa bintana. Ang sakit noy, paghulog na, una ulo. No? Una ulo. Ba, may rigtong inutdan kaniyog, tiyang utod kaniyog, bay, kung mag-utod sinso, bagkanti tapan. Ang rang sipyak lang, sipyakan, kung nagtrawis ran, rigto ginang ulo ng piyanan, tumubusok. Taas ka mo bintana mo. Ang ulo na, kapraman na, kakrakapilas na, may sadughan ko na, no? Gindara sa ospital. Pero man ano testimony na kunura ang ruming Antonio Spinacal Oil wara nagbuol para man naglawas nakagura nagbuol nignig may ginresita to nga bulong sa butika ti natural doktor marisita ganignig puro sa ruming Antonio Spinacal Oil gamara kagakayam 3 kadlaw ayan pilas na amorambal na ti ginbidiyo tagit to no na murak mo mga pilas ka mo, kampiyon gid janoy. Well, basta may pilas ka mo, kampiyon gid magpaayad dasig. Okay. Kag jogay mo ang Omni, gabaligya tanan nga hardware items, construction materials. Kompleto kag barato. Agto kamo gid sa may Omni na diin ang Omni sa Sentro Sur. Kulasi Antique. Gaimaw man sa pagpangalagad ta, si SB member July Di Makutak, SB member Mami Pilar Alosila, kag SB member Boy Ala Alarcon. Amo dya mga SB member nga gakooperar gid sa administrasyon ni Mayor Joji Lumogdang, agad dali gid natin malabot mga kabyanan ang kauswagan. Okay? Omni SB member July Di Makutak, SB member Mami Pilar Alosila, kag SB member Boy Ala Alarcon. Wow. Gaimaw man sa aton banwa nga pagpangalagad. Ang diyang wisam. Dali lang karon tanara may imaw to dito pa sa sarakyan ta no, ang lawagan. Gaimaw sa pagpangalagad ta ang diyang Grand Bakero. Bukas ron ang Grand Bakero para gid kaninyo Rigyan sa barangay Kamansihan, Kulasi Antique, no? Na rigyan kamo agtogid sa Grand Bakero, nami ang lugar matawhay kag lapad. Diyan kamo agto sa Grand Bakero. Ginapanagyahan ni Ma'am Lisel Alohipan
de los Reyes. Kagamuman, gaimaw sa atin nga pagpangalagad ang Mills and Paul Internet Cafe, ang Mills and Paul Internet Cafe, atubang riya kang Sinistar ga baligya o kung ang serbisyo gina-offer PC rental photocopy encoding scanning laminate abay kung magpa-ID kamo, no? Amo gid ang inyo nga agtunan. Okay? Ginablagyan ni Alan Alpas Aurelio, mga kabiran. Gaimaw man sa atin nga pagpangalagad, ha? Ang diyang si Migo Boy Sidyoso sa may satellite Kulasi Hub. Kung gusto nyo patakad kang satellite, 2,290 lang, as low as that, no? Tapos, nami ang guwa rin sinyo TV. Diyan atubang lang gido. Kang Palawan Pawn Shop sa highway. Mabalik ako sa dili gid lamang magbuhay pagkatapos gid lamang kadya. Tablet, partner. May ideya ka ba sa oxidants? Ang oxidants, partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sang lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sang protein, DNA kag lipids. Dili man dayon, partner, nagakinahanglan ang lawas ta sang antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sang oxidative stress. Vitro, tablet, partner, ang mga factors nga nagakontribute sa oxidative stress kag sobra nga free radical production amo ang hindi balansing nga diet. Labi na kung magpinagusto ka lang da. Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sang hatlo kayabo. Sus, nagaiga-iga ka na dayon mo. Vitron tablet. Amo gani, partner, nga dapat magtumargid sang Vitron tablet kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants ago nga ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet. Aprobado sang Food and Drug Administration. Mabakal sa mga butika. Maayong nga balita sa tanan ng mga nag-aalaga sa kasapatan. Kapareho sang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga may yara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbugat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Mayara siya nga multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mo papawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's Vita Plus mabakal sa mga masunod na poultry supply dija sa Banwakang Kulasi. HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulod Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ng mga poultry supplies dija sa probinsya kang Antiken. Pangako sa'yo. Nay, pangako sa'yo. Lahat kayo. Matitikman ninyo ang batas ng isang Nay, huwag kita kabayad sa cable, no? Gakaputo nga excitement sa imong paboritong teleserye tungod nga uwa ipang bayad sa cable? Hindi ngon magkabalaka. Kalibo Cable HD now offers its cheapest cable basic plan for only 299 pesos per month. May free digital box na, 50-feet cable wire and installation. Plus, experience 5 days demo. Ngani, ano pa rin yung ginahuhan? Visit Kalibo Cable Office now and avail our cheapest cable basic plan for only 299 pesos. Barato won, naka-digital ka pa. Ano na ang pinakabago kag epektibo nga herbal supplement? Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalanse sa mga sistema sang aton lawas. Sang una, permi nagataas ang blood pressure ko. Pero sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, nagnormal na ang blood pressure ko. Kag wala na ako ginakulbaan bisan diin ako magkadto. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kag mga parmasya, kag mga butika malapit sa inyong lugar. Balik ta banwa sa ating nga pagpangalagad ng oras natin alas 8:28. Mga kabiyanan, jay ho, nagkuon ng iba
daw darwa na kaligardaming haw nagapadalagan sa congressman kun ko paanon tabo hay may mga ginapost ang iba sa karon kag na-notice nanda sa record o kun sa ngaran bla kandidato nga nag-file especially sa ang rang Ligarda bla no kay na kung ano ang ginbutang murug yan nga stage name daw amora ma-reflect kunos baluta ti dibla ang Ligarda is different from Inday Loren ti andot nga ang nabutang dyan kag amo kunor ma-reflect sa baluta Ligarda nickname na Inday Loren. Mga kabyanan, ano jaman na ginapatalang nanda mga antikin nyo? Si Ligarda is different person sa kay Inday Loren. Si Loren Ligarda bahe, si Ligarda laki. Ti ano jadarwa kung tingbuan mo, pwede nga tumboy, pwede nga agi, ano kasarian na gintutuon? Mga pinalangga at pramati. So, something nga daw patalang kuno kita mga kabyanan kang sino man. Ti sino nagsulat kadya haw. Tinatural ang nag-fill up dya kadya. Si Ligarda kapin pa kuno pinmanship handwritten bla. No? Pero ti abay rin rin kuno sa plano. Wanaw ko ni Ligarda, hindi magbuto ang taho. That's why butangan pang Inday Loren. Sus Maria Josep tatan. Nakita tadya sa post ni Amay Maghari nga taga Bugasong. Nako manotice yung makabianan. Sa record kang Comelec nga amorya magagawa nga ma-print sa sample balot Ligarda alias Inday Loren, mga pinalangga nga mga tagparamati. Ti ano pa gusto nyo? May ito pagid nga sang kahabier mga kabiyanan nag-file, no? Ginakabig ganit ibangan nuisance candidate, no? Tapos butangan nanda ka nickname nga Pau Javier. Kunanda sa pandemya dya daw ginalaw ko nyo lang mantikin nyo. Tapos sa eleksyon, patalangan yung pagyapon mga antikin nyo kung sinubutuhon da nga may kabalaka sa antike. Mga kabyanan. Kang iba't nag-obserbar, tama na. Sobra na. Dapat tauan man kuno dya kang puntatren ang pagpatalang sa mga antikin nyo, mga pinalangga at pramati. Kung si Ligarda subiit, tana banwa malansa because identity na ran. Tana. Mapakilala nga amo tanaran different person from Inday Loren. Galing ko ba? Bisan wanon dapak patalang. Kay man sangka Juan malaman sanda kaya nga estrangero rugya sa probinsya kan tike. Wana kon si ang budlay si Ligarda gadlagan ginadikta-diktahan lang ni Manang na. Bisan si Loren pa kung maglagan kon kamatikin nyo, dadla taman din. Tama rin. Wara ikaw sinseridad magpadalagan kag moral ascendancy magbalik kaya santike. Inapmangkot ka bantikin nyo diin tanay mo balay. Hay kung dragyan mo balay kag sinsiro kung magbulig sa mantikin nyo, raad nakita aria kag mga antikin nyo kang time. No? Kang pandemya mga kabyanan. No? Istoryahan tabla karon. Mga kabyanan, ang Joho, si Congressman Rufus Rodriguez nag-file kang diyang bill nga ang tuyo partially nga ginaamen, not totally nga ginaamen, partially nga ginaamen mga kabyanan ang Omnibus Election Code.
No? Bawal ang substitution kung ang substitution man lang mga pinalangga at pramati nagatuyo nga islan lang. Ang matudtuod, islan kang matudtuod nga madalagan, ang tong nagfile nga makonsiderar daw ginhimo lang nga dami. Mga pinalangga nga mga tagparamati. Ha? I-allow lang, i-allow lang ang substitution for this particular cases. Number 1, kung ang kandidato na patay. So, kung ang kandidato na patay, pwede mga kabiyanan, i-substitute na either kasawa na, bugto na, or bata na. No? Mga pinalangga nga mga tagparamati, or pwede pwede i-substitute na kung may mga emerhensya lang gid, like nagbalatian, napatay, mga kabiyanan. Pero in cases like this, nga mga prasbe, i-substitute na kang lain nga taho, tapos pag hindi pa bla ikaw pwede magpakita, pwede pa ikaw pamangkuton kay mga madlagan. Uy, hindi ko madlagan, hindi ko madlagan, sa urihi madlagan man lang gali mga pinalangga nga tagparamati, kagambalan nga ti obaw to ginatulod gid ko ka mga taho mga kabyanan nga maglagano way kutbihi mo. So somebody nga nag-file pwede mag-giveaway sa tong kung sino gusto dai pasidlon. Kag amo dya karon ang suspitsa kung andot nag-file kang kandidasi na si Bato de la Rosa, ay ang pagpati kang tanan masulod si Inday Sara Duterte. Amateur man lang dya banwara at ka political strategy. Man mo banwa, example, kung magdengan kamo mga kabyanan bi-file, puro kamo bigwapo, no? Puro kamo gwapo, puro gwapa. Man yun noy kung puro gwapo magdirnengan file, no? Daw hindi mo gid manutis mga pinalangga nga mga tagparamati, no? Lo puro gwapo, waay kat pilian, daw hindi kagid manutis, pero kon, naurihi ka makabyanan, gwapa kaw, naurihi kaw, mga pinalangga nga tagparamati, manutis kagid, So it is a matter of political strategy, mga kabyanan. Nga kuno abi promiro hindi, pero sa una, amor gali man ang plano. So a matter of political strategy, ang diyang mga pagpile-pile nga urihi nga dya, mga pinalanggang at tagparamati, garing kun kaisa ko o ni Ropos Rodriguez, ginaabuso rin dya. No? Mga kabyanan. Ginaabuso ron. Nawangatan naman tanadya kadyati. Kita nga mga tao dapat, no? Sa pagpili ka mga kandidato, piliin ta ang may guts, no? May ginatawag bla nga sense of direction and command bla, no? Pamangkot ni dapat masabat. Paano natin mabuligan considering the fact nga we are still sa a time kang pandemya. Paano mabuligan ang pandemya? Nga ang pandemya karon, ang COVID pandemic, that's the cause of the downfall of our economy, affecting the health of everyone, sometimes affecting our freedom because of this pandemic. You are not freely allowed nga magguha-guha banwasi mo balay.
Ha? Ha? Oh. Ang tanan-tanan nga dyan nagabalandra sa pamangkot para mangkutanon. Ano ang himuunta sa pandemya? So that's why we need to choose the right leaders. Ha? Nga magpungko ang pamangkot sinori atanda mga kabyanan. Ha? Sino ang right persons nga ria? Amurab lang ang pandemya nga dya daw amo dya ang testing ground. Agad makilala ta who are those who are qualified makabyanan nga magpungko just in case matabo ang mga critical situations nga pwede bla makistorya kang mabagay nga masolbar ang problema, not to solve but pwede ta mapahagan-hagan banwa ang effect kang pandemya. Ha? And we will borrow the opinion of ura man titkoon nga political ura ta politically gina-promote ta ang hambal ni Senator Panfilo Lacson, no? Ang right person nga mabutang mo dyan ang rang pwede makistorya, ha? Ang mas powerful karon sa kanya nga time is Senate and mga legislative body nga makadesisyon how much budget ang kinahanglan ang nagakaigo agad punduhan ang mga departamento like DOH nga maka-battle kang dyang mga problema tanga ginaatubang sa talad, no? Ganang problema karon. Ha? Ang kampanya gyapon patengkad-tengkad kag pasiri-siri kolor. Padlaganay namang banwa kun diin nga kolor diin timo nga kolor. Kay sin-o kaw nga imaw sa kolor yellow, sa kolor pula, sa kolor blue. Ano ang dapat mistoryahan banwa agad masulbar problema ta? Is there anybody nga pwede makabolunteer sa ideya how to battle this problem? Ako hindi man natin hindi man nananda masolbar gid without the help of everyone. But we need those people who can discuss mga kabyanan kang problema nga seryoso nagaapekto sa aton komunidad. Amurang dapat nyo piliin mga pinarangga tag pramati. Ang takos ragya kadyati competency. Kag sino ang makahimo kran? Tika mo nga tapas dapat mangin matured enough mga pinalangga nga mga tagparamati sa pagpili. Tiyang pamangkot. Sino mga kabyanan ang nakita nyo nga nag-aurobra kang daorobrahan sa tang pandemic. Mga pinalangga at tagparamati. Bitang hindi tarapambalan nga nagpakita ninyo. Ang from time to time, nagadiscuss kang nga bagay kung paano ta nag-contribute kadiya, paano ta dyan mabattle mga pinalangga at pramati. Na, tira ka kabay mangin ramen, kakon, diyang COVID, amo dyan banwa ang gauge. Agad mamanan mo ang kapasidad kang sangka ginpapungko mo nga sangka public official. Kapasidad nga mag-discuss ka bagay kag sensibilidad nga magpakita ka papalangga sa mga pumuloyo. Mga pinalangga nga mga tagparamati. Mga kabyanan, there are so many serious problems nga gintao pandemic bisan diin lang, no?
Ano na tao na problema? Sobra ka wide. Ekonomiya. Ha? Ekonomiya. Ano pa? Health. Ano pa? Ha? Bisan freedom ka tao ay na. All sectors in the society affected mga kabiyanan because of this pandemic. Now, although hindi tayo may eradicate, how can we contribute ideas mga kabiyanan? Mga ideya ta kadasara, paano niya maganhagan mga pinalangga ng matag pramati? Although hindi taman masolbar, no? Ma-minimize mga kabiyanan. Pamangkot, may mga ginhimo kita kabagay, agad makakontribute man lamang, sa pag-solve problema natin mga kabiyanan. Bisan ganit lad, ang atin mga problema sa mga frontliners ta hindi ta masolbar mabala asard pay. Hindi ba? Oras sa tagapagpangalagad, alas 8:45. May migo ko na mga kabiyanan. Nagambal. Naruming padlagan ka blamiyor. With malice towards that, hura matatantig na igogin. Rigtomat na to sa sorko na to. Napadlagan ka blamiyor. Miyo. Now, manan mo ruming. Na kon mayor kao. Kon mayor kao. Mga kabyanan, kunay. Tanan repandable sa gobyerno. May sarakyan ka gamiton. Patugungan mo, anak gobyerno. Kung may kaan ka sa sagwa, baydan ka gobyerno. Tapos, kung ano-ano dyan, baydan ka gobyerno. Ay, kabuhi mo ruming. Problema ko biyo kung paano ko magdag. Kano pag i-benepisyo? Kung mang chicks ka, pwede pa, paripan mo sa gobyerno. Ang pamangkot karon sa programa nga dyan kag sa bill ni Ropos Rodriguez. Sino ka dyan gusto mag-resign? Ay kung maglain laganan mo mga pinalangga at pramati, ma-resign kagid. No? Mga kabyanan. Pas di maglagad ka kagobernador. Gari nga yung problema. Do man dyan, do makatao, problema gijay. Ora dyan masabat pa. Discuss na pa dyan guros kongres Te kon raka abi karon mga senador gidlagan presidente, vice presidente kung mag-resign sanda, sinor lang karon bolos. Ang biyanan? Sino abi karon mabolos? Kaya ang anda posisyon karan may period ra nga kung hasta sanda pwede makapangalagad. Prasbi kung term mo 3 years, kung maglain lang imo kung lagnan, ma-resign ka, hindi club o 3 years imo mandate. Ma 3 years lang yung mandate mo. Kung ang mandate mo 3 years para lang sa hindi maglagan kag the same position laganan na. Pero kung maglain laganan mo, ma-resign kagid. Maminsar ka dyan ibagid bro. Amo dya. Pero actually ang toyo ni Rupos Rodriguez dya nga hindi ka file rad sara kung may ngagaw na. Garing ti ang anda dyan mo onda man dyan kung sanda manwa sa andaman grupo may mga sitwasyon na mo amo nga dyan mga pinalanggat na pramati oras sa tagapagpakalagad alas 8:48 sa palatuntunan ang sawat sa likod ka may isyo kag ang mga balita bago kung may problema aircon nyo kag ref nyo ra garamig daroon nyo gidyan no kay papindo amo gidyan kurso na maramig gid ang aircon nyo. Papindo Ref and Aircon Services. Rigyano sa unahan kapatyo lang. Sa gapon nyo dyan si John Til Yado Orbong. Kag ang Wisam Electronics and Services repair shop Japon. Kung mga TV dyan, mga stereo, ang inyo banwa makid-an gid, makid-an gid
Na, dyan naman sandag dyan kay ring dahil dyan. Okay? Gay mau sa atin nga pag pangalagad ang dyan ang RL Cycle Parts. Ang RL Cycle Parts napahamtang sa Bulangan dako na dyan sa Barangay Alanduni. Kung gusto nyo magbakal spare parts ng motor ng mga original, dyan kamo ginagto. Okay? Ang Gonzales Store, dyan ra sa may barangay, lampatang sa mga barangay, kakulasi sa norte nga bahin. No? Idyan mga grocery items nga barato. Rugyan ang mga wine, mga irimnon nga ginatos ang kabaratuhon, ang diferensya pa mo. Ha? Tistingin nyo lang bala dyan. Naba? Kag wholesaler, kag retailer man sanda, kang soft drinks, kag mga beer. Wow. May frozen foods man dyan. May tangke, ice cream, kag iban pa. Oh, galing. Kompleto gida. Gonzales Store. Kag amuman ang Elas Bike Shop sa Barangay Lamputeng, Kulasi, Antique. Ang Gonzales Store gali sa Lamputeng maran. Gingdais din kang Elas Bike Shop sa unahan lang. No? Ang Elas Bike Shop kabligya na dyan kabisikleta. Nga mga nami, no ya, kabisikleta to, rakyapon maguba. Dyan kamo ginagto sa Elas Bike Shop. Kung mga manami nga bisikleta ang inyo baklan, no? Kagamo man si Kapitan Victor Sorelia. Si Kap Victor Sorelia, kang Sentro Norte, nagakuon gid mang limpyo kapalibot agad maparayo ta sa mga masakit. Kag gaymaw man ang J. Carlo Repair Shop and Car Wash. Sa kilid lang gid ya kang paradahan kang series. Kung may mga guba sa rakyan nyo, dito nyo pakidaan. Kag kunig sa rakyan nyo, pagkarwas nyo para magwa ka kanang-kanang. Na, amo dyan mga kabyanan. J. Carlo Repair Shop. Okay? Si Tay Conrad maayo koon sige ang serbisyo publiko. Ora galubad. Municipal Administrator Kakulasi. Sinang Susan Tamba kang Stronghold Insurance Company gakoon kung may ipa-insured kamo nga mga ano diyan negosyo nyo sa sarakyan nyo kung ano nga gusto niyo ipa-insured. Stronghold Insurance Company ang agtunan ni nang Susan Tamba sa likod kang Motorstar Display Center. Ang tumandak marketing nagabaligya diya tanan nga machineries, generators kag mga kabyanan pati gamit sa pangumakag pangisda agto ni dyan ang tumandak marketing takad man satellite kag signal. Okay, si SB member January Padpad nga masunod nga vice mayor dya ka vice mayor gid ka si Baste ga serbisyo gid kaninyo kang Tampad. Alas 8:52 sa atin banwa nga pagpangalagad. Baw napiktuhan pira kadaik sa sige-sige nga baha bala ka masuba bangod sa uran. Bay ko mauntat terja karon ang uran. Pero ginasigahan tang uran basi mauntat man. Agad nga hindi man magbaralag mga linabhan taho. Igisabas kag ang hangin. Now, ang problema kay ang mga drug cult tanabanwa nga mga dike sa mga subaan nagakaratipag kay manoy kun sige mo gali karot beol baras sa suba nga daw wara arblati pakundangan nga kun ano kadalem beul anay mo basta kung may baras ka kita beulun mo kakahen sandiin mo ra nga side beulun sa suba. Kaya ang karakter banwa ka baras basta may tubig, kundiin ka basta gailig, didto ra mga kabyanan matawas ang baras. Ti kundalem ang porsyon dyan sa suba, ang mga baras-baras nga medyo natuon sa suba nga medyo taas-taas, tampok to gidra sa naba. Now, ti ang mga dike andet nagakaratin because nga ang baras nga nagapegang sa nang puno, nagasaylo to sa dalem nga ginkabkab. Sa dalem nga porsyon nga ginbulan bala ka mga baras kang mga may mga quarry permit. No? Tirigyan sa bugasong nagkaratip hagnoy.
May mga natipag dyan nga daik multi-million dya worth yung mga project. Kanya nagkratipag. Bangad ang baras, ligto nagaranod sa ngaan. Wanaw may anutos ngaan. Ti, may nagaangkor nga parts, pira ka bars ka bukal, permik, baras daroon sa ibang lugar. Kita nyo? Daad may plano raan nga kung magbual baras. Diyan man sanda bual takas-takas, hindi kuon sa ngaan lang. Di ginapasulabi na dyan sa ngaan magbual kay helas. Ang magbual kang baras mo. Ha? Dito da extensorihin nga ti amor dyan natabo, na-experiensyahan ta rin, nagakaragba atin mga daik. Dapat banwa balikan ta dya kag usisaan. Kay manti ang aton inro under sa provincial government, amo banwa ang may diber sa pag pamuel ka baras ragya kung diin mabuel, diin makwari ang mga nagakwari kang kung hindi na dyan mapatch up basi masunod pagidgraba dyang ibahay nagkaratin raman dyang ang porsyon dyan kag maubos rugho. Di kanugon ka mga multi-million project bangad lang banwa sa mga muamo dyan. Ang karsada gani Iloilo diin nagkaragaba mga kabyanan, diin nagkaragaba bangad sa rake nga truck karagi mga kabyanan sa bukid kang antiki sa Iloilo to ho. Ha? Mga pinalangga nga mga tagpramati. Kay Kagawa de la Cruz, good morning. Amakan ti mo ang mga tulay ta, mga karsadahan ta, tag 20 tons na ramadara na nga dapat magaagi. Sumahan nyo bla. 20 tons na daan na manuang drag truck. Kargahan da pa kang multiply mang baras. Telang, butang ko 10 tons ang mga truck dragkel. Kargahan kang baras, mga kabyanan, mga dlagan kran. Mga 30 tons ang karga kang kabagatan. Pirar ka tons to. That's why nagakagaba ang aten dalan. Mga pinalangga nga mga tagparabati. Ay, nako. Oras at pagpalagad. Alas 8:56. Gaymaw si Papa Mike Pelber Medina, kabanwa ka, Tibyaw, isbi member ka Tibyaw. No? Permi, tanadya gayaham-yaham. Amo man si isbi ramin ni Cesaryo kang Barbasa. May pagulikid man sa ana mga constituents. Kag, gaimaw man, si Mayor Jerry Nicor kag ABC President. Babi Nicor kang Barbasa, padayunon gid banwa ang kauswagan. Na, padayunon gid ang kauswagan. Baw, hanggang si Bon Carlo nga Palacios, mga kabyanan, bata ni Bong Palacios, pirti gali dya kagwapo. Daw si Dingdong Dantes, noy? Daw si Dingdong Dantes. Siken lang takanak dya sa gwapohon. Na, pirti kagwapo. Timati, tamadlagan tanak isbi daw, sundo nagit si tatay na blanga, si tatay na mabinuligan mga kabyanan dyan mo. Kang ABC Provincial Federation si tatay na. Mga kabyanan, raka ka ma-forces ka una nga ginalaga si tatay na nga para lang magbuto sa lunlun ko una ni sinutong una. Ni former Governor Pires, no? Hindi tana, pagod ti amo na tanang prinsipyo, no? May mga baklanay, panikuna nga galabot 2 milyon mo. Ti si tatay na noy, bisan baklan, digid. Ti amo na blang kuon, tablang ang prinsipyo, magbiyanan. No? Ang prinsipyo, hindi kung kaisa mabakal. Ti amo yung ang batasan ni Bong Palacios. Ti ang batasan na, kung ni tatay na do, amo gignakan, may prinsipyo man yung bata. No? Garing chef, kung ka pamati man kao, may lain gid, di pwede magpariyas. Wapot na bata amok ni mo. Hindi ka lang magsabit. Why?
may kombinasyon rot na kay nanay na diyang bataw. Ha? Mga pinalangga at pramati, mura nga gwapo. O kung daw hindi, tagid kalagasa. Basi kung pwede, talang magsunod-sunod, kaya siya ng dugdara, talang ka nga ng bag sorihib la. Man mo kung raw ay kakano kagarapan ka sa gwapo daw, abay ka man gyapon mo. Na, mga kabyanan, mura kuno kondar si Bon Carlo nga Palacios, si Bon Carlo Palacios. Okay. Gaibaw sa atin kapag palagad, mga kabyanan, ang diyang ang Jemar Tibars Litson Manok and Concrete Products sa Punta Tulay, ano? Kung gusto nyo magpaimo ka bangko, ka siminto, lamisa nga siminto, may barbecue, may limpo, may Litson Manok. Na, diyan ka mo kida agto. Bakal mo dyan kay Migota Jeffrey Martinez Balbin. Amo man ang Julius Paint Trading, kung pintat nak ng lanyo, mga nami pinta dyan original, kag mga timplagid ni Migo Julius, kang sakto kung ano ang kolor gusto nyo, buol na gid na. Kag gaimaw mga kabyanan. Ha? Gaimaw mga kabyanan, sa atin nga pagpangalagad, ang diyang sign race. Advertising Incorporated. Kung gusto nyo magpaprint, kung ano man ipaprint nyo, agto ni mga kabyanan, agto ni ang Sign Race Advertising Incorporated. Kaya maman ang Papadons. Ang Papadons, kung gusto nyo namit ng mga pagkaan, kaan ka mo dyan sa Papadons. No? Diyan, namit pagkaan, uyon, ginibakika, ang tunan. Mga pinalangga nga mga tagparamati, dan. Kag mga kabyanan, ginaplagyan dyan ni Wakoy Xavier kun Josue Xavier na ang mabuot nga bata, no? Ang lubang ni Emmanuel Colindres sa Pizza 16 riya mga hapon kuno mga kabyanan, no? Bata dyan ni Ann Colindres, mga pinalangga nga tagparamati. Kadya umpisarom 15 kung magbuol muk miracle oil sa mga outlet, no? Mga pinalangga nga tagparamati, amanan kamo karya ka 100 worth nga miracle oil libre na riya, ha, mga kabyanan, no? Sige. Uway ratat na ho, no? Atan banwa nga pagpangalagad, mga pinalangga nga tagparamati. Dali lang sa mga Facebook viewers, thank you gid ha. May basahan ko nga darwa lang kang message, no? Thank you gid sa inyong pagpamati. Biag gid nga aga probinsya kang Antique.